nang e ku kupas, kaku e na kelingwan. Kulisak yang matula king Dios ning meto yatu. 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 Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Samban ye i Kristo king mabilug yung pusu at kilalanan yang anting Ginu. Manatili kayu sanang makasadyang makibat karing taung mangutang tungkul king kapanayan ning kapayapan a atyu kekayu ngan. Ibie yu sana king mitmung ganaka at kagalangan. Ingatan yung malinis ing kekayung konsensya, ban kanita, potang lilibakan da kayu detang maglibak king mayap yung panugali, antimong talasuyu nang Kristo. Ilang dili ra, dumine la king sablang panyabian da laban kekayu. At nung burian ning Dios ing dumalan kayung kasakitan, masanting a e palak ing dumalan kasakitan uli ning pamanyapat yung mayap kesa king pamanyapat yung marok. Uling i Kristo mismu, mete ya para karing kekayung kasalanan, misan mu at para king kapilan pa man. Ing taung banal para karing makasalanan, ban kanita akua na katamung ilipat king Dios. Pete re ing keyang katawan, dapot sinubli yang mebie anting taung espiritual. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku. Luguran neng Ibpa ku, at i Ibpa ku at aku, manuknangan ke keya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, "Nung kaluguran yu ku, pamintuan yu la ring utus ku. Manyawad ku king Ibpa, at dinan na kayung talasaup a akayabe yu kapilan man. Ya ing Espiritu ning katutuan, a e na atanggap ning yatu, uling e ne akakit at e ne balu. Dapot ikayu balu ye, uling akayabe ye, at manuknangan ya kekayu. E ra ko lakuan magdili-dili, mibalik ku kekayu. Saguli na mu at e na naku akit ning yatu, dapot ikayu akit yu ku. Uling mabie ku, ikayu man bie kayu. Abalu yu king aldo ita, king atyu ku king Ibpa, at ikayu atyu kayu kanaku, nung makananu kung atyu kekayu. Ing tatanggap karing utus ku, at tutupad kareti, ya ing malugud kanaku. At luguran neng Ibpa ku itang malugud kanaku. Luguran ke, at ipakilala ku keya ing kanakung sarili. Ing mayap a balita ning Ginu. Masaya tamu pung dinatang ngeni. Bat e ku man akakit ata ke lupa yu. So, dapat pu masaya tamu iti tipun, uling sabi ku pin, potang lalapit ta king Apung Ginu, lalung-lalu na king kapanyamban, ing mitutulak kekatamu ya pin ing lugud. Ne pu? Aliwa mu itang kasanayan tamu, uling Domingo, uling nung e ka simba, balamu manangnang ka king impyernu. Wari pu ing tuturu na, ne? Kanita, patse ka sinimban Domingo, mortal sin yan. Nya simba tamu, neng kai e uli na ning lugud, nune tatakut tamung mikasala. Tatakut. Ne? At ini ing panaga kekatamu ngeni ning Apung Ginu, ing dapat maging disposition tamu, ing dapat mitutulak kekatamu king pamanyapat king kayang kaburian. Alimbawa mu ining pamanyimba, ya pin ing lugud. Lugud tamu kaya. Nya pung malati kami, siguru ikayu aranasan yu mu rin, patse ka sinimba, makabua ka. Nya malati kami. Kaybat, detang dara ku pung kanita, e la pu mekiasawa reta, apat la. Pota simba na, ita, sabian na kekami, pakasipilwan yeng masalese ing dila mu. Balu pu ning sabian da kekayu ita, uling tanggapan me i Kristo. Potang komunyon. Baka. So, potang gagawan mu ita, balamu itang kayabe ya mu rin itang karub. Uling pakasiguraduan pota ating melakwan pang dinat keng kekang dila. Ne? Ngeni pu, balamu, e na makanyan, ne? Ating neng kai magkomunyon, mamangan yang chiclet, mamangan yang chewing gum. So, importanteng lawan taya, ining panagkat na ning Apung Ginu. Ing Dios lugud ya, at pepakit na ing lugud na kekatamu, ing asahan na ngeni kekatamu, itang lugud a ita, ya mu naman ing ipakit tamu. Ya naman ing kekatang ipasyag, ing kekatang gagawan. Ning damdamu na makananu ing Apung Ginu, sinabi na kekatamu, ngana, nung kaluguran yu ku, pamintuan yu la ring utus ku. Nanu kaya ing amanuan nang utus ning Apung Ginu? Ila pin detang 10 utus? Palage yu pu? Detang utus na? Nung detang 10 utus, ala yang gewang bayu ing Apung Ginu. Uling bayu ya pa pu dinatang ing Ginu, at meging taung kalupa tamu, atyu no pu reng 10 utus. Okay? So, nung sabian nang ding utus ku, nanu la kaya rin? Mapilan kareti, ila pin deng ababasa tamu neng kai king ebanghelyu. Nanu ing iyutus na? Mikakalugud kayu, antimo nung makananu da kayung liguran, ngana. Luguran yu la deng kekong kasalang. Matthew 5, verse 44, at sindu na pa, the same place, ketang kang Mateo, sabi na, detang mamalkara kekayu, panalangin yu la. Keta naman pu panalangin mate siguru, ne? Panalangin yu la, balang miligtas. Mapilan la rin karing masalang yuyutus na ning Apung Ginu. Mu pin, neng kai, atin yang aduan ning Apung Ginu kekatamu. At e malalagwa. Alimbawa mu, kening mumunang pamamasa, ing metung karing disipulu, ya pin i Felipe, nanung inutus na, nang inawad na ning Apung Ginu, munta ya king Samaria. Ninu reng king Samaria? At tatandanan ye pu itang chapter 4 king Ebanghelyo nang San Juan, Jesus, atyu ya ketang talaga, bisa yang minum, at atin dinatang a Samaritana, taung taga-Samaria. Manyad yang danum. Na sabi na ning babai, "Ba, swerte ka," ngana. "Ala tang piyabe." Uli pung deng Samaritano, ampo reng Judio, mipapate la pu reng. Nya nung makanyan yang sitwasyun, kaybat ning adwan na ning Apung Ginu kang Felipe, munta ya karin ba yang manaral. Saugli mu ita? E pu malalagwa. Uling, puntalan mu, luluban mu, ila pin deng amanan tang balamu, lion's den, na, luluban mu reng kalaban. Pero, ot kaya minta ya karin, busal na ning makatakut a sitwasyun. Pauli ning kayang lugud king kayang maestro, kang Jesus. At ini mu naman, yang keka pamasalan nang San Pedro kekatamu, king kaduang pamamasa. Sabi nang makanyan kekatamu, dimdam tamu nandin, nganang makanyan, mas masanting e palak ing gawa kang mayap andiang dumalang kang kasakitan, uling yan ing buri na ning Apung Ginu. Kesa ketang tiblad ka keng kayapan at gawa kang karokan, uling tatakut kang magkasakit. Of course, nasa sabian nang San Pedro karin, agawa mu ita nung atin kang lugud. Nung lugud kang Kristo, ya ing mutus bang kanita gawan mu ini. Masanting ya pung pigunaman tamu ini king bie, ne? Uling ing Apung Ginu, neng kaing kayang yutus kekatamu, mangapamulala tamu, potang atyu tamu ketang sitwasyun e tamu asahan, atin yang aduan keka ing Apung Ginu. Halimbawa mu pu, ne? Halimbawa, ing asawa mu, arakap me, magtaksil, nang gawan mu? Nanu kayang aduan na ning Apung Ginu? Balik mu ne kang ngana, ngana ning Apung Ginu? Makanyan kaya ing sabian na? Balik mu ne keng pamilya na? Nanu kaya ing gawan tamu nung talasawa ka? Yan. Karetang sitwasyun makanyan, atin yang aduan ing Apung Ginu. Magobra ka, akakit mu la ring kayabe mu, ne? Gagawa lang over the table, under the table, including the table pa. Nang aduan na ning Apung Ginu? Makilupa ka karela? Makiapus ka karela? O potang lungub kang obra, magpiak na ka? Atse magpiak ka, mangasabal ka naman. Atse magpiak ka, e mu akit ing aus na ning Apung Ginu. O ini ing panagkat na kekatamu ning Apung Ginu. E malalagwa ing maging Kristiyan. E malalagwa ing paging Katoliko. Uling mibie-bie anting Katoliko at Kristiyanu, mibie-bie tamu keng lugud. At ing kekatang daraptan manalumpakan ketang lugud king Dios. Ing kekatang gagawan manalumpakan ketang kekatang pakamal king lugud na ning Dios. I San Pedro, sinabi na kekatamu king kaduang pamamasa, potang ating mangutang keka, ngana, nukarin manalumpakan ing kekang hope or kapanayan o pag-asa? Sabian mu karela, pakit mu karela. At nukarin manalumpakan? Sinabi na kekatamu, manalumpakan kang Kristo. I Kristo na dinau na ing kayang sarili para kekatamu makasalanan. At oyan pu ing kekatang pagmasusyan keng misa. Potang mititipun tamu king banal a misa, kekatamu yang gaganakan i Jesus. Kekatamu gaganakan ing kamatayan nang Kristo. Nya sa, potang kaybat na ning konsekrasyun, nanu ya pu ing kekatamung kakanta? I Kristo mete ya, I Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu. O yan, ken manalumpakan ing kekatamung kapanayan. Ining kekatamung talapangabus, kaluguran na katang kaluguran. At kilub na ning misa, ing kekatang gaganakan, e mu itang milyari kanita, milabas. Nune itang gewa na ning Apung Ginu kang Jesus, ngeni malilyari mu rin, kabang pagmasusyan taya ing Eukaristia. Of course, e ne mipakung pasibayu i Jesus king krus. Pero ing kayang kamatayan, kekatamung pagmasusyan, kapamilatan da rin ining sakramento. Nya pu tapung konsekrasyun, e? Kinua ne ing tinape, o ini ing kanakung katawan. Kinua ne ing kalis, o ini ing kanakung daya. Papakit na karin ing kayang kamatayan. Ing kamatayan na magdalang kaligtasan kekatamu king kasalanan. Makanyan ing kayang lugud. At obat kaganakan tamu ini, e para konsensya na katamu. Nune para makanita itang magmasusi, luban taya naman itang lugud a pepakit na. Bang kanita itang lugud a ita, ing kekatang maging disposisyun, ing kekatang maging sangkan, ing kekatang pamibie-bie, lalung-lalu na pu itang gagawa tamu mayap. Kaniting kaurasan, agkatan da kayu pu, e? Aduan tamu ing saup na ning Banal a Espiritu. Uling yan mu naman ing pengaku na ning Apung Ginu king Ebanghelyo. Mitupud kami ning Ibpa, metung a talasaup kekayu. Bang kanita akit yu nung nanu ing aduan na. Bang kanita akit yu ing kanakung kautusan. Inturu kekatamu. E pu malalagwa ing oras-oras, o tang atin kang gawan, kukutnan mu ing sarili mu, nanu ing kekang disposisyun. E malalagwa. Nya kailangan tamu ing saup ning Banal a Espiritu. Bang kanita king pamanantabe na king kekatang daraptan, king kekatang gagawan, e tamu sumawa. Uling ini e ya kabud a kasanayan. Nune potang gagawan tamu ing kayapan, busal na ning dakal a sumbagan, manatili tamu murin tapat. Bakit? Uling manibatan king lugud tamu kang Kristo ing kekatamung gagawan. Pangadi yu kami pu, ikaming pari yu, akung obispo, ampo ring kayabe, laiko, na leaders karing king kekatang parokya. Bang kanita, king pamaglakbe tang abe-abe, maging sikanan kami namang lub kekayu, at akit yu kekami, king kekaming alimbawa, nung nukarin manibatan ing kekaming daraptan, king lugud kang Kristo. Pangadi ra kayu mu naman pu, ini mu naman sana ing pagkalub na kekayu ning Apung Ginu. Bang kanita, dakal ta pang lalapit king Apung Ginu. Ayamuyu tala pa ring aliwang lumapit king Apung Ginu. Uling lugud, ya ing manabit papunta kang Kristo. Amen. Talakad kayu pu. Bilang pakibat tamu king lugud at kayapan na ning Apung Ginu kekatamu, pasyag tamu naman kaya na maniwala tamu. At nga tamu sumabi, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Tapat king utus ning Ginu, a mamaus kekatamung lugud karing sablang tau. Misan metung tamu king panalangin, kayabe nang Jesus a kekatang Ginu. At ngatang sumabi, Ginu, ibie me kekami ing Espiritu mu. Ginu, ibie me kekami ing Espiritu mu. Para ning Espiritung sikanan, mibie ya king anggang kayu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie me kekami ing Espiritu mu. Ban ing Espiritu Ginu, Espiritu mu. Ban ing Espiritu Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing Espiritu mu. Ban ing Espiritu ning pamisanmetung, miyabie ya karing anggang makirake kaniting Eukaristia, kambe ning kasalpantayanan at pamanalastas, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie me kekami ing Espiritu mu. Ginung Jesus, itugtug meng labis-labis ing kekang Espiritu king kekaming yatu at king kekaming iglesia. Busan mung tairan na kaming sumulung king kapanaligan, at saupan na kaming mitalakad king paintungulan ning kayabe mu. Uling ika ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Sinubli yang mebie. Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. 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 Sinubli yang mebie. Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Alleluia. Makapagmulala ya, Alleluia. Iti ya ing aldo a gewa na ning Ginu, makapagmulala ya, Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Alleluia. Ing kalasakwan ku, kalaban sapunan ku. Alleluia. Ing kalasakwan ku, kalaban sapunan ku. Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Alleluia. Salamat uling pekibatan mu ku, ikang migligtas kaku. Alleluia. Keka pasalamat uling pekibatan mu ku, ikang migligtas kaku. Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Sinubli yang mebie. Kaluguran kapatad, manalangin kayu, kanita ing kekayu at kakung daun, matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu pengaku na kekami, ing e na kami lakwan ulila, nune akayabe mi yang alang kapupusan. Busan mu ing kekang Espiritu ning upaya at katutuan, alilan na la reting ain king Anak mung atyu ngeni busal mi. Kapamilatan ning Espiritu Santo ning lugud, lalangan mu kaming panibayu, at pagkaluban mu kaming sagiwang kapanaligan, ban agampanan mi ing mititimawa mung kaburian, at mie kami king lugud mu manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios ning alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun na ning pamanyubling mie. Inyang i Cristo, beking sakripisyu Paskual mi ya. Kaya dinatang ing munag ning bayung panaun, ing makabang pamagari na ning pamikasala mipupus na, ing mipahamak a yatu mirinan nang bayung bie, at ing tau misan pa megawa yang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu neng mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ning anghel karing banua, daralit deng kekang ligaya. Lain makiabe kaming alang tukunang babie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Sanctus, Sanctus, Sanctus. Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus, Sanctus. Deus Sabaoth, benedicit caeli et terra, gloria tua. Hosanna in excelsis, in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu la sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana, tanggapan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ngeni ing misteryu na ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Aleluya. Inya ngeni kaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at iting kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad king arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya sana king lugud. Kambe nang Francisco, ing kekaming Papa, ding sablang obispo, lalung-lalu na ing kaluguran ming i Apo Seto, ding sablang pari, diakono, relihioso, at iting kaluguran mung anak a inaus mung mitipun kaniting kaurasan, ban katmuan mu lang kayapan at kabanalan. Ganakan mu la mu naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang miyaun a bie. Tanggapan mu la sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu na ning Dios, kayabe da ring apostol, at ding sablang santo, lalung-lalu na i San Jose, at tulupad king mal mung kaburian, king kakaban na ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, King mitmung lugud at kapanaligan, maus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nga tamu ngan manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagkari mu, ipamagkuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kami ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Bilang metung a pamilya ning Dios, ipakita po. Peace. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu. Maglampayan, iya. Ulat at misula, na naman kaya iti memuka, umalan ya kang kasakitan. Kaya ing ligaya at luz. At makisulung para Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang iting Eukaristia a pigmasusyan mi bilang kapigaganakan king kekang Anak, saupan na kaming sumulung king lugud. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapabaluan pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At ing mayupayang Ginung Dios, bendisyunan na kayu ngan. Ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa meya. Sinubli yang mebie, ale-, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie.